Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añárar Busidongor Dhaktor Bocír leikké de gan uggúa. Toi fúniyóre bicí bála laiggé. Toi cúkuriya, gan leikké cúndor gorí gai tulí diyan, añára fúni faijjí. Ar ganot ki hoiyé de añára buzí faijjí. Tóile mottú cúndor laiggé, yián zoriya gan añí fara gaiyóre YouTube channel ot dir, singer Muhammad Ayaz, YouTube channel Mafaga. E duniyait tita miça, ki buzó aijjó tuáñra, bicí zano yián no kualaiyó, bicí habil no kualaiyó tuáñra, bicí zano yián no kualaiyó. E duniyar tita miça, ki buzó aijjó tuáñra, e duniyar tita miça, ki buzó aijjó tuáñra, bicí habil no kualaiyó, bicí zano yián no kualaiyó tuáñra, bicí zano yián no kualaiyó. No gorí age kelas, maicór no kualaiyó, gorur kúco fanire, bara doijja no buzó. No gorí kelas, maicór no kualaiyó, gorur kúco fanire, bara doijja no buzó. Ada matalai fol no kualaiyó, bicí zano yián no kualaiyó tuáñra, bicí buzó yián no kualaiyó. E duniyar manúic aite firistar moton, felaiyó zagói, zehón cómoi baziba. E duniyar manúic aile firistar moton, felaiyó zagói, zehón cómoi baziba. Foror boloi boli no doijjó, bicí zano yián no kualaiyó tuáñra, bicí buzó yián no kualaiyó. E duniyar tita miça, ki buzó aijjó tuáñra, e duniyar tita miça, ki buzó aijjó tuáñra, bicí buzó yián no kualaiyó, bicí zano yián no kualaiyó tuáñra, bicí buzó yián no kualaiyó. Ham ekkán zuhur táite aga fisa buzíyo, beinai óile zaibói lafottún gunari. Ham ekkán zuhur táite aga fisa buzíyo, beinai óile ói zaibói lafottún gunari. E hotá tuáñra mani loiyó, e hotá tuáñra mani loiyó. Beci zano yián no kualaiyó tuáñra, beci buzó yián no kualaiyó. E duniyait tita miça, ki buzó aijjó tuáñra? E duniyait tita miça, ki buzó aijjó tuáñra? Beci buzó yián no kualaiyó, Beci zano yián no felaiyó tuáñra, beci buzo yián no felaiyó tuáñra, beci zano yián no felaiyó.